Rhodesian Ridgeback, en Cuautla, Morelos. Ya, Rhodesian en Cuautla. Vamos a salir en YouTube. Órale. Míralo. Ahora acá que se ve arriba cómo está dormida y tapada aquí con el cojín. Ahora para subirla a YouTube, Felipe. Muy bien. Y la Rhodesia más preocupada del mundo. Ya, Felipe, para que la vean. Vamos a hacer el video.